Obaka belanya tong thokjak okhabang belanya srangjak tamni hingke ani imang mukthang ma bagai ani imang tama sawi deman nono poila nukpro ni simi ani okhawo nono manamu sungsugo wansugo je ang nang hai borok no mankhe ani kapal hamnai hinai bui beibo sorthaya nini tongma sama belanya kaham bai gothokjak naithokgiabo naithokbo nono no angde baka hapjak wansugo nono poila nukfuru nangba biangni phaikana chokno hanida angna suari da angna nini goron buini bai solya nini o mukhang asiki naithok monijak mukhang hai uff saibo sabaya buini haime sitra phano ani bagile nangno naithok wansugoi maya ang nono ani laibo faini hinai angni ni bagai imang simi sinugoi wansugoi nono ani samo tongo hinai feel khai tongmani o imang dini boteke mukthang kha ang sawi malia kha khlayo ishone hamani baino dini ani imang nono manamu